Sesta-feira ne'e iha salaun parokiál Postu Administrativu Atsabe Vila, Munisípiu Ermera, Mermi Club Today realiza kampaña edukasaun ba komunidade sira ho tema Habelar Koñesimentu kona-ba Edukasaun ba Komunidade Sira. Koordenadór Projetu Edukasaun Sedu no Inkluzaun Mermi Club Today, Amândio Sarmento, informa, Mermi Club Today iha nia projetu edukasaun sedu no inkluzaun, tarjetu benefisiáriu sira mak ba liu profesores no estudantes, espesífiku labarik sira. Ohin ita iha Atsabe, Postu Administrativu Atsabe, Munisípiu Ermera, ita sorumutu ho inan-aman sira kona-ba nia objetivu kona-ba edukasaun sedu no inkluzaun, maibé espesífiku liu kona-ba importánsia husi edukasaun. Ita hatene katak Mermi Club iha nia projetu edukasaun sedu no inkluzaun, liuliu nia tarjetu benefisiáriu sira ba iha profesór sira, inklui mós estudante ka labarik sira. Ita tama iha postu Atsabe, ba eskola sira ne'ebé ensinu báziku iha Postu Administrativu Atsabe, ita-nia formasaun jerál ba profesór sira remata ona, no agora daudaun ita hasoru malu ho inan-aman hodi sosializa importánsia husi edukasaun ba inan-aman sira, ho objetivu katak oinsá inan-aman sira foti papél atu bele ajuda i apoiu oan sira-nia prosesu aprendizajen iha eskola no mós iha uma. Tanba ita hatene katak papél importante ida ne'ebé mak inan-aman iha maka inan-aman sai primeiru, ema primeiru ne'ebé mak kuidadu oan sira, i tau matan ba oan sira, i depois de oras 8 sira hamutuk ho profesór sira iha eskola sira. Iha fatin hanesan, Inspetór Eskolár Postu Atsabe, Fernando de Deus Gomes, agradese ba Mermi Club Today tanba bele fornese no realiza ona atividade importante ne'e ba komunidade sira iha Postu Atsabe Vila. Ha'u atu dehan agradese ba Mermi Club ne'ebé fornese atividade ohin, husi preparasaun, formasaun, diseminasaun, i até mós to'o konsume ba inan-aman sira atu realiza atividade ne'e. Maibé objetivu husi atividade ne'e di'ak tebes, ajuda edukasaun. Atu nune'e lori inan-aman sira tau importánsia ba edukasaun. Dala barak inan-aman sira hanoin dehan eskola ne'e la importante, la importánsia. Maibé ohin, ho ezisténsia Mermi Club ne'ebé fulan hira iha laran ne'e, ajuda buat lubuk ida ne'ebé ita haree. Por ezemplu, ita haree inan-aman komesa ona tau preokupasaun ba oan sira tenke bá eskola. Inklui mós sira fó formasaun ba profesór sira, liga ba primeiru, segundu siklu, oinsá atu prepara lisaun, planu ensinu, aula, ne'e buat di'ak ida ke Mermi Club halo atu suporta Ministériu Edukasaun, oinsá atu garantia kualidade edukasaun. Mermi Club Today hanesan organizasaun non-governamentál internasionál ne'ebé servisu iha Timor-Leste hahú iha tinan 1994, ne'ebé foka ba hasa'e kapasitasaun manorin no parente inan-aman sira. Kampaña edukasaun ne'e la'o ho di'ak to'o remata tanba hetan partisipasaun husi konvidadus relevante sira, profesores, inan-aman, inklui labarik ki'ik sira, dansa no lee poezia, hodi anima partisipante sira iha atividade refere.